Nyob zoo ib tsoom nkauj muam phooj ywg cov mloog mos tib tshua txhua leej txhua tus, zoo siab txais tos nej sawv daws rov qab tig los mus koom kuv nyob rau saum huab saum cua no. Peb los sib ntsib nyob rau lub sij hawm no kuv kuj rov qab npaj tau ib zaj hais txog li ntawm ib tug ntxhais Hmoob nyob rau sab qaum teb hauv teb chaws Los Tsuas tau nrog hluas nraug dab pw. Zoo li cas ntawd coj caw yaum tag nrho nej txhua tus ho sib cog koom mloog nrog rau kuv. Es peb Hmoob tau pheej muaj tej kev tshwm sim uas zoo li no, los yeej vim yog peb txheej niam txheej txiv los puas yog tias peb phaum neeg uas xub yug ua ntej ntawd, peb txoj kev ua hluas kev ua nkauj ua nraug mas peb tsis zoo li txheej no. Peb pheej mus tham ntawm tej qhov tsev xwb, ces peb cov ntxhais Hmoob nyob rau yav toj siab, tej tug uas zoo nkauj ces pheej ntsib tej qhov xwm txheej uas zoo li ntawd. Yeej vim yog hais tias peb tham nyob rau tej qhov tsev xwb, ces ntuj teb ntuj tag hmo, hluas nraug tseem tuaj tsa yus, tuaj tham yus, mas yus yeej tsis pom nws lub ntsej muag, yus yeej tsis paub hais tias nws yog leej twg. Dhau ntawm qhov uas tsis pom ntsej muag lawm, lub suab lus los kuj tsis hais nrov, tsuas yog hais lus ntxhi xwb, ces yus yeej tsis paub hais tias tus tuaj tham yus ntawd yog leej twg hlo li. Ces txog txij yus paub xwb ces yog tham tau tus zoo ces kuj tsis luaj twg, ho yus tham tau tej tug uas tsis yog tib neeg, ces thaum no ces yus ho ntsib rau tej qhov phem. Dhau ntawm txoj kev uas ntsib tej yam phem ntawd lawm, nyob rau peb txheej thaum ntawd mas tej ntxhais tseem tham tau luag tej tej txiv, lawv tseem sib dag tau tuaj nraum zoov tuaj pleem ua yi nrog rau luag tej tej txiv los yeej muaj quj qees li thiab. Yog li no peb txoj kev ua nkauj ua nraug nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas ntsib kev phom sij ntau tsav ntau yam kawg nkaus li. Yog leej twg nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas thiaj li yuav paub txog txoj kev ua hluas. Yog li ntawd lub sij hawm txuas ntxiv tom ntej no kuv yuav muab tham txuas txog li tus ntxhais Hmoob uas tau nrog hluas nraug dab pw ntawd. Mas xws li nyob rau thaj tsam xyoo 1986 87, nyob rau hauv lub zos Tib Pheeb los puas sis lawv hu tias Phu Pheeb no. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces txawm muaj ib tug ntxhais Hmoob uas yeej zoo nkauj, yeej loj hauj sim thiab, yog ib tug ntxhais yeej zoo ua nyab heev li lawm. Ces yog li ntawd nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas tus ntxhais twg yog zoo nkauj mas hluas nraug yeej tuaj tham txhua txhua hmo, thiab yeej muaj hluas nraug coob heev li. Ces yog li no ces tus ntxhais ntawd nws yeej tham tham hluas nraug lauj, mas ntawm nws lub qhov tsev uas hluas nraug tuaj tham mas yeej dub nciab li ntag. Ho hais txog li ntawm tej nqeeb uas tej mom kaum nyob rau sab uas nws pw ntawd, mas cov hluas nraug uas tuaj lig ces pheej tuaj xuas kav nqeeb, pheej lauj kav nqeeb los mus tshum kom tus ntxhais ntawd sawv. Yeej vim yog hais tias koj tsis tshum li ntawd ces koj tsa nws, koj tsa lus ntxhi xwb ces nws yuav tsis hnov. Yog koj yuav tsa nrov ces kuj yuav txaj muag rau tej nus thiab yuav txaj muag rau tej niam tej txiv. Ces koj tsuas hais lus ntxhi xwb ces nws tsaug tsaug zog lawm ces nws yuav tsis hnov. Ces yog li no koj thiaj li yuav tau lauj cov kav nqeeb uas yog nyob rau phab mom kaum ntawd los mus tshum nws, es kom raug nws mob es kom nws thiaj li hnov thiaj nrog yus tham tau. Ces yog li ntawd ces tus ntxhais no mas neeg yeej tuaj tham heev heev tag kev nkaus. Ces los rau ib ntus rov tom qab no lauj, ces tus ntxhais no nws kuj tham tham Hmoob los nws kuj tseem tsis tau kam yuav txiv. Ces ua cas txawm muaj ib hmo, ces tus ntxhais no nws twb tham Hmoob twb lig lig lawm, hmo ntawd mas qaim qaim hli kawg nkaus li. Ces tus hluas nraug ntawd mas yeej yog nws tus hluas nraug uas nws yeej tham tham. Ces tus hluas nraug ntawd no mas nws ho nyob rau txoj kev deb, ces nws tuaj los plaub tsib hmo twg mas tuaj ib zaug, plaub tsib hmo twg ces mas tuaj li ib hmo. Ces nyob rau hmo ntawd ces tus hluas nraug ntawd txawm tuaj ces tuaj tham tham ces twb lig lig lawm, ces tus hluas nraug yuav rov qab mus tsev lauj. Ces tus hluas nraug ntawd kuj tau hais rau nws hais tias, kuv mus li ob peb hmo tom ntej no kuv mam li rov qab tuaj na. Es seb koj nyob no ces koj yuav mus ua dab tsi los koj ua tib zoo saib, mus pauv dag pauv zog los ua tib zoo saib na. Ces yog li no ces tus hluas nraug twb mus tsev lawm. Ces ua cas tus hluas nkauj ntawd nyuam qhuav pw looj hlias zoj tib me pliag xwb ntag, ua li cas txawm pom ib tug miv dub lus nkag kiag saum qhov muag tsev los. Ces tus miv ntawd txawm cia li los mus tshawb tshawb pam cia li los nrog tus hluas nkauj pw. Ces tus hluas nkauj nws twb hnov ploj loog ces nws txawm tsawv nkaus tus miv ntawd pov rhees rau qab txaj. Ces tus miv ntawd rov qab quaj li peb suab, ces tus miv ntawd rov qab nce los pw rau nram taw txaj. Mas tus miv ntawd los pw li ntawd ces tus miv ntawd ua pa mas qig qawg qig qawg xwb. Ces tag kis lauj, tus hluas nraug kuj tsis tuaj lawm. Noj hmo tag nrho xwb ces tus hluas nkauj kuj ntxuav tes ntxuav taw tsuag tsuag, ntxuav lauj kaub tais diav tsuag tsuag cia. Tus hluas nkauj rov qab los pw kiag saum txaj lawm. Ua cas thaum tus hluas nkauj los pw ntawd mas tus miv rov qab los tib tug txhom paug ko tw luag zaws los kiag saum qaum tsev los ntag, yeej ncaj qha los nrog tus hluas nkauj ntawd pw li. Ces tus hluas nkauj ntawd saib ua cas niag miv ntawd pheej los nrog niag hluas nkauj pw, ces niag hluas nkauj pheej muab niag miv ntawd tshem pov rau qab txag dua thiab. Ces niag miv rov qab sawv, niag miv tos tus hluas nkauj twb tsaug tsaug zog lawm, ces tus miv ntawd mas rov qab los pw rau ntawm taw txaj dua thiab no na. Ces nyob rau ib hmo, nyob rau hmo thib peb ntawd los tus miv kuj rov qab los. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm hais qhia rau nws niam thiab nws txiv tias, Niam thiab txiv, ua cas tau muaj ob hmo peb hmo no mas xyov yog leej twg niag miv mas pheej los nrog kuv pw tas li xwb, pheej los pw rau ntawm taw txaj tas li xwb mas ua pa plig plig plawg plawg li xwb tiag. Ces tus leej txiv kuj hais tias, Me ntxhais, es koj tsis saib tus miv zoo li cas? Niag miv txhob txhob, ho ko tw luag zaws, niag miv yeej loj loj, ib tug niag txiv thais miv loj loj tiag. Ces leej txiv kuj tias, Ab, hauv peb zos no kuj tsis muaj cov miv loj na, muaj los muaj cov yog maum miv dog dig xwb, kuj tsis muaj cov miv loj thiab, ntshe yog cov nyob rau lwm lub zos tuaj xwb. Ces niag ntxhais ntawd kuj tham qhia li ntawd rau leej niam thiab leej txiv ces nkawd kuj tsis tau ntaus nqi dab tsi li thiab. Ces rau hmo thib plaub lauj, ces tus hluas nraug rov qab tuaj tham lauj. Noj hmo tag ces sawv daws twb mus pw tag ces tus hluas nkauj ntxuav tes ntxuav taw, txhiab tes txhiab taw sov so. Nws yeej paub hais tias plaub hmo, hmo thib plaub thib tsib twg ces nws tus hluas nraug yeej tuaj tas li xwb. Ces cov los yeej tuaj thiab tiam sis nws tham zoj xwb ces nws hais tias nkees nkees lawm, ces nws pw lawm ces cov hluas nraug mus tsev lawm. Ces hmo ntawd ces tus hluas nraug thiaj tuaj no na. Tus hluas nraug tuaj ua cas tus hluas nraug yeej tuaj ntxov ntxov ntag. Tus hluas nkauj twb txhiab tes txhiab taw los mus pw ces tus hluas nraug twb npaj los tham. Tus hluas nraug tuaj txog ntua ua cas twb pom leej twg zaum tib pob thooj rau ntawm ib phab phab ntsa lawm. Mas txoj kev tham hluas nkauj nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas kuv yuav muab tham me ntsis rau nej mloog lawm thiab. Yog hais tias koj mus txog muaj ib tug zaum rau ntawm hluas nkauj lub phab ntsa lawm ces koj yeej tsis muaj cuab kav yuav mus zaum rau ntawd li lawm. Tsis zoo li peb txheej no es peb tham hauv vaj hauv tsev, koj los tham tau kuv los tham tau. Yog hais tias muaj ib tug zaum ntawm phab ntsa tham luj loos lawm ces koj yeej txav tsis tau ti, koj yeej kawg nyob rau ntawd ntsia nws sawv koj mam li mus tham xwb. Ces yog li no ces tus hluas nraug tuaj txog ces ua cas pom ib tug hluas nraug twb zaum tib pob thooj rau ntawm hluas nkauj phab phab ntsa ntawd lawm lauj. Ces nws yeej tham tham hluas nkauj zoo nkaus kev tham kev mloog kev tham kev mloog rau ntawd li lawm lauj. Ces nws txawm xav zoj rau nruab siab tias, Ab, ua cas tus hluas nraug no yuav tuaj ntxov luaj ne? Ntshe yus nyob deb yuav tuaj txog lig zog lawm los ua cas? Tiam sis kuv twb ntsia ntsoov hluas nkauj tseem nyob rau ntawm qhov cub, hluas nkauj twb tsis tau los pw na. Ua cas tus no txawm siv los mus tham tham li no, es hluas nkauj puas tau los pw los tsis tau lauj? Thiab yog leej twg ua cas yuav tuaj ntxov ua luaj, tuaj ntxov tshaj kuv li lawm thiab yog leej twg? Ces yog li no ces tus hluas nraug uas ib txwm tuaj tham ntawd, nws txawm nyob rau ntawm hluas nkauj lawv lub tsev taws tos. Nws zaum zaum ntawd ua cas nws txawm cia li tsaug zog li lawm lauj. Ces nws hnov los ces qaib twb qua qua ntshe twb yog li 3 moos yav sawv ntxov ntawd lawm. Ces ua cas nws hnov los txog ces ub, cov uas npaj sawv ntxov ntxov es yuav mus liaj mus teb ntxov los twb sawv lawm. Ces nws txawm xav zoj tias, Ab, tsam no ntshe yuav yog li ntawm 3 moos los 4 moos sawv ntxov ntawd lawm lauj. Ces nws txawm los tsa nws tus hluas nkauj no na. Nws txawm los tsa nws tus hluas nkauj ces nws tus hluas nkauj twb yuav sawv ua tshais, ces tus hluas nkauj txawm hais tias, Koj yog leej twg? Ua cas koj ho los tham kuv nyob rau yav sawv ntxov no? Ces tus hluas nraug no nws mam li qhia rau hais tias, Ub, twb yog hais tias yog kuv, kuv tuaj ntag tiam sis mas tuaj txog leej twg twb tuaj nrog koj tham lawm, es kuv thiaj li nyob rau ntawm nej lub lum taws, es kuv cia li tsaug zog rau ntawd lawm, es kuv hnov los ces twb lig lig li no lawm. Ces yog li no tus hluas nkauj txawm qhia rau tus hluas nraug hais tias, Es tus nag hmo tuaj nrog kuv tham ntawd twb yog koj ne? Ces nws txawm tias, Tsis yog, nag hmo kuv twb tuaj ntxov ntxov kawg tiam sis leej twg twb tuaj ntej lawm. Yog li no kuv thiaj li tsis tau nrog koj tham, es kuv thiaj li mus zaum tau nej lub tsev taws ces kuv cia li tsaug zog lawm xwb. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm hais rau hais tias, Koj twb los sawv ntxov li no ces twb txog caij kuv yuav sawv ua tshais lawm. Kuv yuav sawv ua tshais lawm koj rov qab mus tsev, lwm hmo koj tuaj kom ntxov ntxov nawb. Yog koj nco kuv ces lwm hmo koj tuaj kom ntxov ntxov, es koj txhob tuaj lig lig lawm. Yog koj tuaj lig ces muaj lwm tus tuaj, kuv ib tug ntxhais los yog ib tug khaub ntxhais xwb, ces kuv yuav tsis zoo xaiv. Leej twg tuaj txog txhob tuaj nrog kuv tham, ces kuv nrog tus ntawd tham xwb. Yog koj tuaj no ces koj tsum tuaj ntxov ntxov na. Ces tus ntxhais ntawd txawm teb li ntawd rau. Ces ua cas tus ntxhais twb sawv los mus ua tshais, ces tus hluas nraug mam mus tsev lawm. Ces nyob rau hmo txuas ntxiv tom qab thiab lauj, ces tus hluas nraug kuj tsis tau tuaj rau qhov deb deb, ces tus hluas nraug yeej xav tias tuaj es tuaj tham ib hmos kom txaus nkaus rau, Ces mus tsev ces mus li peb plaub hmo rov tuaj dua. Ces rau peb hmo rau tom qab los ua cas tus ntxhais ntawd txawm, niag miv pheej los nrog tus ntxhais pw li ntawd tas li xwb. Ces niag ntxhais txawm hais rau leej txiv tias, Ub, niag miv pheej los pw tas li xwb es ua rau tus ntxhais tsis tau tsaug zog hlo li. Muaj qee hmo mas niag miv los pw ces niag miv pheej los muab tus ntxhais ntawd rub li ub li no, thiab niag miv pheej los dhia saum tus ntxhais plab, pheej los dhia li ub li no, ces ua rau tus ntxhais ntawd yeej tsis tau zoo tsaug zog hlo li. Es kom tus leej txiv ho sawv ntxov los mus nyas muab tua seb ua cas leej twg tus miv ntawd pheej yuav los nrog tus ntxhais pw ua luaj. Ces yog li no ces leej txiv kuj tau hais rau tus ntxhais tias, Cia kuv mam li hais rau sawv daws seb yog leej twg tus miv, yog tsis muaj leej twg lees no ces mam li muab tua xwb. Ces tus leej txiv kuj tuaj tham qhia rau cov neeg zej zog hais tias leej twg tus miv txhos txhos loj loj tas zog es pheej los nrog nws tus ntxhais pw tas li xwb. Yog leej twg tus no ces kom tuaj cab, yog tsis tuaj cab ces tus txiv yuav muab nyas tua pov tseg. Ces sawv daws kuj tias, Ub, peb yeej tsis muaj miv hlo li thiab. Ces kuj nug tag ib zej ib zog los puas sis hais tias cov zej zog nyob rau cheeb tsam ze ntawd los yeej tsis muaj leej twg lees txog tus miv ntawd hlo li lauj. Ces tus leej txiv kuj xav tias yog li ntawd ces cia tus leej txiv muab nyas zov tua pov tseg rau. Ces hmo uas tom qab ntawd ces tus leej txiv kuj zov no na, kuj zov ces ua cas zov zov twb lig lig lawm lauj, thaj tsam li 11 moos, yeej tsis pom tus miv ntawd los hlo li thiab. Ces yog li no tus leej txiv txawm cia li mus pw lawm. Lub sij hawm thaum tus leej txiv mus pw kiag xwb ntag, ces tus miv rov qab hlauv hlua saum qhov muag tsev los, tib tug miv txhom paug ko tw luag zaws rov qab los saum ru tsev, rov qab los nrog kiag tus ntxhais pw lawm thiab ntag. Ces los tsuam tus ntxhais los mus tsaj tus ntxhais ces tus ntxhais ntawd yeej tsis tau zoo pw tsaug zog, tiam sis nws yeej qwb tsis tau li thiab ntag. Ces zaum no los pw ces zoo nkaus li txia ua neeg los pw lawm sub lauj. Ces los pw zoo li tus miv loj zus loj zus loj zus, ces pheej los nrog tus ntxhais pw lauj. Ces zoo ib yam li los nrog tus ntxhais pw ces niam txiv yeej tsis hnov li. Ces nrog pw thiab nrog pw ces zoo nkaus li tus ntxhais cia li muaj siab lawm. Ces thaum tus miv txia ua tus neeg los mus nrog tus ntxhais pw ntawd, ces ntshe tus miv ntawd twb los muab tus ntxhais ntawd mooj, los yog tus hluas nraug ntawd twb los muab tus ntxhais ntawd mooj lawm. Ces tus ntxhais ntawd yeej hais tsis tau ib lo lus li cas. Ces tus hluas nraug ntawd cia li los ua siab rau, ces tus hluas nraug cia li los nrog pw li lawm. Ces tus ntxhais ntawd txawm cia li nyiam tus hluas nraug ntawd lawm lauj. Thaum nrog pw ntau hmo thiab ntau hmo tuaj lawm, ces tus ntxhais cia li muaj siab rau tus hluas nraug ntawd. Ces tus hluas nraug dab ntawd txawm cia li los muab mooj, ces cia li los nrog pw li ntawd txhua txhua hmo li ntag. Ces tau ob hmo rov tom qab ces nws tus hluas nraug uas ib txwm nrog nws tham thiab nws ib txwm tham ntawd thiaj li tuaj. Ces tuaj tsa ces tus ntxhais ntawd tsis kam nrog tham li lawm lauj. Tus ntxhais ntawd hais tias tus ntxhais mus teb los sab sab, ces tus ntxhais yeej tsis kam nrog tus hluas nraug pw, tsis kam nrog tus hluas nraug tham hlo li lawm. Ces ua thiab ua li ntawd los tau ib ntus tom qab ces tus hluas nraug kuj tu siab ces tus hluas nraug kuj tsis kam tuaj tham lawm. Ho cov hluas nraug nyob rau hauv zos los lawv yeej tuaj tham ces tus hluas nkauj ntawd yeej tsis kam nrog tham hlo li thiab. Vim rau qhov tsaus ntuj kiag xwb ces sawv daws pw kiag xwb ces tus hluas nraug twb los nrog tus ntxhais ntawd pw lawm. Ces tus hluas nkauj ntawd pw pw tau ib ntus rov tom qab lauj, ces ua cas nyob rau ib hmo ntawd ces txawm muaj ib tug neeg nyob rau hauv lub zos hauv. Tus uas neeg nyob rau hauv lub zos hauv mas yog ib tug neeg uas nyiam nyiam yos hav zoov, kuj yog ib tug kwv tij Hmoob Yaj uas nyiam nyiam tua nas tua noog thiab nyiam nyiam tua tsiaj hav zoov. Ces hmo ntawd nws los ces ua cas los txog rau ntawm lawv lub tog tsev ntawd, txawm pom zoo nkaus tib tug mab txhos paug no na. Ces nws saib kiag ces yeej mab xwb ntag na. Ces nws txawm cia li xuas phom tib teb rau tus mab ntawd, ces txawm cia li teb ces tus mab ntawd txawm cia li khiav rau nram ntug zos lawm lauj. Ces nws caum caum txog rau nrad ces ua cas txawm tsis pom tus mab ntawd qab hlo li lawm, ces ntshav cia li mus tu rau nram qab zog xwb. Ces thaum ntawd ces tus leej txiv thiaj sawv los, tus leej txiv thiaj tias yog leej twg txhob txwm los mus tua lawm. Ces tus leej txiv sawv los txog ces yog tus kwv tij Hmoob Yaj ntawd. Tus leej txiv thiaj tias yog koj tua dab tsi ua cas koj yuav tua kiag rau ntawm peb tog tsev xwb. Ces tus kwv tij Hmoob Yaj ntawd txawm hais rau tus leej txiv ntawd hais tias, ub, twb yog kuv pom ib tug mab nyob rau ntawm koj tog tsev no kuv thiaj li tua xwb, tiam sis yeej ua rau nej ceeb me ntsis lawm. Thaum kuv yuav tua kuv yeej xav hais tias nej yuav tsum ceeb xwb ntag, tiam sis cia kuv tua tau rau kuv mam li faib ceg rau nej no. Tiam sis kuv tua ces tus mab ntawd ntshe yog raug nws tsis ncaj chaw tuag los ua cas, nws txawm cia li khiav rau puag nram qab zog nrad lawm. Ces tus leej txiv ntawd twb tsis tshua txaus siab, tus leej txiv tias cas yuav dag ua luaj, txhob txwm los mus tua lawm xwb, tiam sis mas tua tsis raug. Ces tus kwv tij Hmoob Yaj ntawd thiaj hais tias, yog tsis ntseeg ces kom los mus saib taug qab cov hneev thiab taug qab cov ntshav nrad. Ces yog li no lawv thiaj li taug qab mus ces cov ntshav yeej pom liab vog mus ploj rau nram qab zog lawm tiag. Ces lawv thiaj li ntseeg hais tias yog li ntawd ces yuav tsum yog tus kwv tij Hmoob Yaj ntawd tua tus mab ntawd xwb no na. Ces txij li thaum tua tus mab ntawd tag los mus, ces yeej tsis pom tus hluas nraug los nrog tus hluas nkauj ntawd pw hlo li lawm lauj. Ces twb tau ib lub hlis rau tom qab no lawm lauj, ces yeej tsis pom tus hluas nraug ntawd los li lawm. Ces cia li ua rau tus hluas nkauj ntawd nco nco tus hluas nraug ntawd tas kev li. Cov hluas nraug uas ib txwm tuaj tham nws nyob rau yav hmo ntuj ces yeej tsis tuaj hlo li lawm thiab. Lawv txawm cia li mus ntsiag moo to lawm. Yeej vim yog yav tas ua ntej ntawd lawv tuaj tuaj los tus hluas nkauj hais lus phem phem rau lawv, thiab tus hluas nkauj Hmoob no tsis kam nrog lawv tham hlo li, ces lawv txawm cia li tu siab tag rau nws lawm, ces lawv yeej tsis tuaj tham nws hlo li lawm. Ces tau ib hlis ntau rau tom qab ces tus hluas nkauj no txawm cia li pib muaj me nyuam ces txawm cia li xeeb tub lauj. Ces nyob nyob tau muaj ob hlis peb hlis rau tom qab ces lub plab loj zuj zus tuaj, ces tus leej niam paub lauj. Tus leej niam saib ua cas tus ntxhais coj txawv txawv lawm. Ces tus leej niam txawm nug tias, Ua li cas koj pheej coj txawv txawv lawm? Puas yog koj muaj me nyuam? Ces tus ntxhais kuj qhia rau tias, Tej zaum ntshe yog kuv muaj me nyuam lawm, ua cas kuv txawm cia li coj txawv txawv li no lawm tiag. Ces tus leej niam thiaj tias, Yog li ntawd seb tus ntxhais ntawd nrog tus hluas nraug twg pw, kom tus ntxhais ntawd cia li qhia, yog tsis qhia tsam nws txiv paub mas yuav muab nkawd tua pov tseg xwb. Ces tus ntxhais yeej qhia tsis tau hais tias tus hluas nraug ntawd nyob qhov twg thiab nws yog leej twg li. Tus ntxhais ntawd tsuas hais tias, Kuv yeej tsis paub li. Tiam sis nyob rau txhua txhua hmo uas peb lub hlis yav tag dhau los ntawd, mas yeej muaj ib tug txiv neej los nrog kuv pw tas li xwb. Ces tsaus ntuj kiag xwb, peb nyuam qhuav pw kiag xwb, mas tus txiv neej ntawd yeej los nrog kuv pw tas li, mas kuv yeej tsis paub nws hais tias nws yog leej twg li. Vim rau qhov nws los nrog kuv pw ces kuv cia li swm nws tus ntxhiab lawm. Kuv yeej tsis pom nws lub ntsej muag, kuv yeej tsis paub nws. Kuv cia li swm nws tus ntxhiab thiab swm nws lub cev lawm, ces los nrog kuv pw txhua txhua hmo xwb. Tiam sis ua cas tau ib ntus tom qab ntawd, ces txawm cia li tsis pom los hlo li lawm, ces kuv cia li muaj me nyuam li no xwb. Ces tus leej niam ces cem tus ntxhais tias, Ua cas niag ntxhais yuav tsis tsim txiaj ua luaj? Yog zoo li ntawd lawm leej twg yuav lees? Tam sim no zoo li no lawm mas leej twg yuav lees thiaj ua rau rhuav ntsej rhuav muag, yuav rau rhuav plhu tag npaum li. Ces tus leej niam ces cem tus ntxhais tas kev lauj. Ces tus leej txiv paub hais tias tus ntxhais muaj me nyuam lawm, los tus leej txiv yeej cem cem. Tus leej txiv thiaj los ua zoo nug tias, Me ntxhais, saib yog leej twg no ces koj qhia rau wb ua niam ua txiv, wb yuav mus kom lawv tuaj coj koj. Ces tus ntxhais kuj teb tsis tau ib los tseeb rau nkawd hlo li thiab. Tus ntxhais kuj hais tias, Ub, yeej tsis paub tus ntawd xyov yog leej twg li. Hais nug npaum li cas los tsuas tias yeej tsis paub li. Tsaus ntuj ces cia li los nrog tus ntxhais pw xwb, mas xyov nws yog nws leej twg, yeej tsis paub txog lub ntsej muag, yeej tsis pom txog lub ntsej muag hlo li. Ces tus leej txiv ces cem tus ntxhais tas kev lauj. Ces li no tav caij lub niag caij uas twb yuav los yug me nyuam lauj. Ces thaum no tus leej txiv kuj ntshai hais tias muaj dab muaj qhua thiab tsam tus ntxhais los daws cev rau hauv tsev, ces yuav txhaum dab txhaum qhua tej. Ces tus leej txiv yeej nug tsis tau leej twg hais tias yog tus twg hlo li. Ces nyob rau hauv lub zos hauv txawm muaj ib tug tub uas yeej txom txom nyem tas kev, nws txiv kuj tau tuag ntev lawm ces tshuav nws thiab nws niam nkawd xwb. Ces tus leej txiv ntawd kuj tau tuaj hais rau tus tub hais tias, Me tub, koj puas xav yuav poj niam thiab? Ces tus tub ntsuag txom txom nyem ntawd kuj tau hais rau tus leej txiv tias, Txiv ntxawm, kuv yeej xav yuav kawg, kuv yeej muaj muaj hnub nyoog lawm, tiam sis kuv txiv los tuag lawm thiab, ces tshuav kuv niam wb xwb, ces wb los txom txom nyem, yuav los tsis muaj nyiaj ua tshoob ua kos. Ces tus leej txiv ntawd txawm hais rau tus me tub ntsuag ntawd hais tias, Ua li no, kuv tus ntxhais los tsis tsim txiaj thiab xyov nrog leej twg pw lawm, es muaj me nyuam rhiab tsis tau tus neeg ntawd hlo li thiab. Yog koj tsis xav li cas no, koj lees yuav kuv tus ntxhais es koj los tu kuv tus ntxhais, es kuv yeej tsis noj tshoob tsis noj kos li. Es kuv mam li npaj tau li cas ces kuv mam li ua li ntawd xwb, es muab neb sib txim ua txij ua nkawm xwb, yog koj kam no ces koj yuav kuv tus ntxhais. Ces tus tub ntsuag ntawd kuj tias tau kawg. Ces ua cas nyob rau hmo uas tus tub ntsuag ntawd yuav tuaj coj no na, ces hmo ntawd ces txawm cia li rov qab pom tus miv ntawd nqi hlauv hlua los thiab, rov qab los nrog tus ntxhais pw thiab no na. Ces tus miv ntawd los thaum twg ces tus ntxhais ntawd txawm cia li kaj kaj siab tas kev. Ces tus ntxhais ntawd cia li kaj siab lug xwb. Ces ub, hmo ntawd tus miv rov qab los lauj, ces tus ntxhais txawm cia li zoo zoo siab tas kev zoo nkaus li tsis nyuaj siab li lauj. Ces hmo ntawd tus miv los nrog pw ib hmos tag kis, tav caij sawv daws sawv los ua tshais xwb, tus miv ntawd kuj rov qab sawv rhia saum qhov muag tsev rov qab tawm mus lawm thiab. Ces yog li no tag kis sawv ntxov ces tus tub ntsuag ntawd thiaj li tuaj lauj, thiaj li tuaj txog ces thiaj li tuaj hais tus leej txiv hais tias nws txiav txim siab yuav lawm. Ces tus leej txiv thiaj hais rau tus ntxhais tias, Me ntxhais, koj nrhiav tsis tau tus neeg uas nrog koj pw ntawd no ces tam sim no hais li no rau koj, peb muaj kab li kev cai ces tsam koj los mus daws cev yuav txhaum dab txhaum qhua tej, ces tsis zoo na. Ces tam sim no koj zoo li koj lawm, ces luag tej neeg tsim txiaj, luag tej neeg muaj meej mom, luag cov nyob khov kho, ces luag yuav tsis yuav koj. Ces cia koj mus yuav tub leej rau, tus tub ntsuag ntawd mas hu ua tub leej no. Koj mus yuav tub leej rau, es tub leej yog ib tug neeg tsis muaj txiv txom txom nyem, ces tub leej kuj yuav txais kam yuav koj, kam hlub koj, kam tu koj. Ces koj mus nrog tub leej nyob na, es ua niam ua txiv wb mam li muab neb txis ua txij ua nkawm. Ces tus ntxhais zaum no ces tus ntxhais tsis tshua kam heev lauj. Ces tus leej txiv kuj tsis pub hais tias kom tsis yuav, li cas los kom yuav xwb. Ces yog li no ces tus tub leej ntawd txawm cia li coj tus ntxhais mus nrog tub leej nyob lawm. Ces ua cas yawg mus pw thawj hmo ntawd xwb ntag, hnub ntawd sawv ntxov coj mus ntag. Nyob rau thawj hmo ntawd xwb ua cas yawg tab tom coj mus nrog pw, los puas sis yog kho chaw tib si nrog pw tom txaj ntag. Ua cas txawm pom tus miv ntawd los ces txawm cia li tib kaug rau tub leej no na. Tus miv txawm cia li tib kaug rau tub leej ces raug kiag yawg sab xub pwg ces ntshav si laws lauj, ces txawm cia li voos voos lauj. Ces tag kis ntawd ces niag leej niam txawm qhwv tshuaj rau. Ces nyob rau hmo thib ob thiab ces tav caij rov qab mus pw dua. Ua cas tav caij rov qab mus pw xwb tub leej saib rau tim qhov muag tsev ntag, pom tib tug niag dab tsi los sawv tib tug niag ntseg ntsees rau tid zoo nkaus li tus me nyuam yaus, mas yeej los ua tib tug niag mas yog yim tes cuaj taw rau tub leej xwb no na. Ces tub leej tsis tau luag lauj, tub leej txawm pw tig rau sab tod lawm. Ces txawm los ua npau suav rau tub leej ntag lauj, Kwv tij, no yog kuv poj niam koj yuav ua dab tsi? Kuv poj niam koj tsis muaj rab peev xwm los koj tsis muaj cuab kav los nrog kuv poj niam pw tau li koj. No yog kuv poj niam xwb, tag kis koj cia li xa rov qab mus nrog niam tais yawm txiv nyob na. Yog kuv poj niam xwb koj tsis txhob nrog pw li no, koj pw li no kuv yuav tsis zoo siab rau koj li ntag. Ces txawm los ua npau suav li ntawd rau tub leej no lauj. Ces tub leej txawm hnov los txog ces tub leej txawm xav zoj tias, Ab, ua cas kuv poj niam no ho zoo li ntawd ne? Cia sim hmo tshiab txuas ntxiv tom ntej saib zoo li cas rau. Ces hnub ntawd tub leej kuj tsis tau qhia rau leej twg. Ces hmo thib peb thiab no nkawd sib yuav los rau hmo thib peb thiab ntag, tub leej rov qab los nrog pw. Ces noj hmo tag rov qab los nrog pw, ua cas txawm rov qab pom tus miv tib tug miv txhos paug hlauv hlua saum qhov muag tsev los. Thaum uas tus ntxhais ntawd pom tus miv hlauv hlua saum qhov muag tsev los ces tus ntxhais ntawd yeej pom tus miv ntawd los ces tus ntxhais yeej kaj siab lug ntag. Tiam sis hlauv hlua los ces ua cas pheej los nrog tus nkawd pw rau ntawd no. Los pw ces tub leej txawm tias, Ab, leej twg niag miv ne, tab tom nas coob coob thiab ces kav liam cia nws los pw nws. Ces ua cas tus miv ntawd txawm cia li mus pw kiag rau ntawm tub leej tus poj niam sab tod li ntag, los pw puab kiag sab tod. Ces pw hmo ntawd ces rov qab los npau suav rau tub leej dua thiab no lauj, Kwv tij, no yog kuv poj niam xwb ua cas koj pheej los nrog pw li no, koj yuav tsis tau na. Tag kis koj cia li xa kuv poj niam rov qab, kuv twb hais koj ib zaug lawm. Yog zaum thib peb koj tsis xa thiab mas kuv yuav tsis zoo siab rau koj mas koj yeej yuav pom xwb ntag. Koj cia li xa kuv poj niam rov qab. Tam sim no kuv poj niam twb muaj me nyuam lawm, koj muab coj los ua dab tsi li no? Ces yog li no ces tub leej thiaj li tag kis sawv ntxov ces tub leej thiaj li nco tau tias zaj npau suav rov qab ua li qub dua thiab. Ces tub leej thiaj li tham qhia tub leej niam tias, Ub, nag hmo kuv rov qab npau suav li ntawd. Ces tub leej niam thiaj li los mus tham qhia rau cov kwv tij hais tias, tam sim no pheej ua npau suav li ntawd thiab pheej muaj tej yam txawv txawv zoo li ntawd, seb ua li cas. Ces lawv thiaj li tias, Ub, yog li no mas tam sim no tsis tau na. Yog yuav ua li no xwb mas yuav xa rov qab mas tsis tau, vim nej twb lees yuav lawv tus ntxhais los lawm, thiab tej niag npau suav li no xwb ces kav liam. Niag dab ntub npau suav xwb, leej twg los yeej ua npau suav, ces kav liam ua siab ntev mus hnub puav saib zoo li cas rau. Yog ho tsis kaj siab no los tsawv ib thaj neeb es ua ib thaj neeb kho rau xwb no na. Ces yog li no ces tub leej txawm ua siab ntev yuav nws. Ces tau peb hmo rau tom qab ces ub, los npau suav ces los mus cem tub leej lauj. Los mus ua npau suav rau yawg ces muab yawg nyom caj dab, muab nyom tes nyom taw, muab yawg pav tes pav taw ntaus. Ces yawg hnov los txog ces tej ntsej muag tej yeej doog tag, ho tej caj dab lem tag, mob mob tej caj npab tej tes tej taw mas yeej ua tsis tau noj li. Ces tub leej thiaj li sab laj rau cov kwv tij tias, Ub, tsis tau lawm lauj. Kuv pw mas yeej ua npau suav ces yeej muab kuv ntaus li, yeej muab kuv khi, muab kuv ncaws li xwb. Mas kuv hnov los txog ces kuv tej caj dab no ces mob li mob xwb, tej tes los mob ncu nco, yeej ua tsis tau noj hlo li lawm. Mas yog li no mas kuv yuav tsis tau tus nyab no lawm lauj. Ces yog li ntawd lawv thiaj li rov qab xa xov mus rau kwv tij neej tsa sawv daws. Ces thiaj li xa rov qab tuaj rau yawm txiv tias, Ub, yuav tsis tau tus ntxhais ntawd. Lawv ua neeb saib ces lawv tias tus ntxhais ntawd nws yeej muaj nws txiv lawm, mas yuav tsis tau, kom xa rov qab xwb. Ces lawv thiaj li xa rov qab tuaj rau yawm txiv ces ub, yawm txiv nug tsis tau leej twg li thiab lauj. Ces twb txog caij los daws cev ces yawm txiv thaiv tau ib lub nyuag phab maum kaum rau sab nraum zoov, ces muab tus ntxhais ntawd coj los mus nyob rau nraum zoov, nyob nruab hlis nraum zoov. Ces tus ntxhais ntawd nyob ces hmo twg yog tus miv tsis los ces tus me nyuam quaj quaj tas kev li. Ces yog tej hmo tus miv kuj los, ces tus miv los ces tus me nyuam kuj ntsiag to thiab. Ces tus ntxhais ntawd saib saib ces tus ntxhais thiaj xav txog ib puas tsav yam. Ces tus ntxhais ntawd thiaj li qhia rau leej txiv tias, Ub, ua cas hmo twg yog tus miv tsis los ces kuv tus me nyuam quaj quaj tas kev, ho hmo twg yog hais tias tus miv los ces kuv tus me nyuam thiaj tsis quaj. Thiaj li piav qhia li ntawd rau niam thiab txiv. Ces yog li ntawd tus txiv, leej txiv thiaj hais tias, Yog zoo li no mas tsam mej pliag yog koj lam yuam kev nrog tej neeg qus sab nraud pw li cas lawm xwb, es kom ua ib thaj neeb saib rau. Ces tus ntxhais mam li piav tag ib puas tsav yam uas tus ntxhais tau nrog pw ntawd thiab nrog pom tus miv ntawd los. Ces yog li no ces mam ua neeb saib ces lawv thiaj paub tias, Ub, tus ntxhais no mas tau nrog hluas nraug dab pw lawm. Mas raws li ua neeb saib pom hauv mas luag tias luag yeej nyiam, luag yeej sib txaus siab, luag yeej sib hlub sib txaus siab lawm. Yog li no luag thiaj li los mus pw li no, luag thiaj los ua li no rau lawv tus ntxhais, es luag yeej txaus siab yuav, es tos puv hli puv tsug xwb txog caij txog nyoog ces luag yeej los tos. Ces yog li no ces tau lawv ua neeb saib li ntawd tag ces cov txiv neeb ntawd thiaj paub hais tias tus ntxhais no yog nrog dab pw muaj me nyuam xwb no na. Ces thaum no ces ua rau neeg zej zog ceeb tag, neeg zej zog ces ntshai tag li. Ces ub, yog li no ces thaum no los mas paub qhov tseeb lauj. Ces tus ntxhais los yeej ntshai ntshai kawg kiag nkaus. Ces tau muaj li peb hmo rau tom qab xwb ces tus me nyuam quaj quaj ces tus me nyuam txawm cia li tuag lawm lauj. Ces thaum tus me nyuam tuag no ces lawv kuj zoo siab hais tias tus me nyuam tuag lawm, twb tsis yog me nyuam neeg thiab ces nws tuag lawm ces kav liam xij peem. Ces thaum tus me nyuam tuag no mas lawv coj mus faus lawm. Lawv coj mus faus ces zoo nkaus li tsaus ntuj mas pheej hnov tus me nyuam pheej los quaj ncig vaj ncig tsev li xwb. Ces yeej ua rau tus leej niam lawv tus ntxhais ntawd yeej tsis tau zoo pw li lauj. Ces txij li thaum tus me nyuam tuag tag ces yeej los ua npau suav tas li rau leej niam ntag. Niam, koj txhob nyob ntev ntev, koj los tsuag tsuag mas, ua cas koj yuav qeeb ua luaj? Koj los tsuag tsuag kuv nqhis nqhis mis kuv yuav noj mis. Pheej los ua npau suav li ntawd rau tus leej niam xwb. Ces tus leej niam thiaj li piav tej kev npau suav no rau niam thiab txiv mloog ces niam thiab txiv thiaj tias, yog li ntawd mas yuav tau muab daus dua npe tshiab, yuav tau coj mus de zaub rau no na. Ces yog li ntawd ces tus leej niam thiab leej txiv thiaj li tuaj tham rau lawv tus txiv hlob uas txawj txawj ua neeb ntawd, thiaj li tuaj tham qhia rau hais tias, ub, tam sim no mas pheej los ua npau suav li ntawd xwb. Ces tus ntxhais los nyuaj nyuaj siab tag kev nkaus. Ces thaum tus leej txiv tuaj mus sab laj rau lawv tus txiv hlob uas txawj txawj ua neeb ntawd ces tus txiv hlob thiaj tias, yog zoo li no lawm ces tau ib thaj neeb quas thiab tau ib thaj neeb hloov cev hloov ntsuj plig rau. Ces tus txiv neeb no mas kuj tsis paub hais tias cov txiv neeb tam sim no nej ua neeb puas ua li ntawd. Ces tus txiv neeb no txawm hais rau lawv tias kom lawv cia li puab ib tug muaj zeej. Lawv hiab ib tug muaj zeej los muab cov nqeeb kauv ib tug muaj zeej muab ris tsho hnav rau, ces lawv coj mus hloov cev lawv xa mus rau no na. Ces yog li ntawd ces lawv thiaj li puab ib tug muaj zeej ces lawv muab nws cov khaub ncaws kho rau. Lawv muab cov khaub ncaws kho rau ces lawv txawm ua neeb ces lawv txawm xa mus no. Ces lawv txawm ua neeb ces muab tus muaj zeej ntawd xa mus rau puag tim taw tsua ces qhia rau hais tias tus ntawd yog lawv tus nkauj nyab lawv muab xa mus rau lawm, kom lawv kav tsij coj kav tsij zov mus li ntag. Mas hnub twg tus nkauj nyab ntawd tau ua lawv pom lawv sev los mas kom lawv yeej meem coj yeej meem kav mus rau qhov lawv ntshaw ntshaw ces muab rau lawv. Ces txawm cia li ua ib tug muaj zeej li ntawd ces cia li muab tus ntxhais ntawd coj mus ntsiag to mus nrog lawv tus dab laug nyob lawm. Ces coj mus hloov dua npe tshiab, coj mus rau tej qhov chaw uas lawv yeej tsis tau paub txog nws lub npe li. Es lawv muab hloov dua npe tshiab ces kom sawv daws hu nws lub npe tshiab ntawd xwb, ces lub npe qub ntawd ces yeej tsis pub hu li no na. Ces thiaj li muab tus ntxhais ntawd xa tuaj mus rau sab Xeev Khuam uas yog lawv ib tug dab laug nyob rau Xeev Khuam. Es nyob rau teb chaws no lawv yeej tsis tau paub lub npe ntawd hlo li. Ces lawv cia li coj tuaj ntsiag to, ces cia li muab tus muaj zeej ntawd coj mus rau tim qab tsua lawm, ces coj tus ntxhais ntawd los rau sab Xeev Khuam no. Ces cia li muab hloov npe ces lawv yeej tsis paub nws lub npe qub li lawm, ces lawv hu lub npe tshiab nkaus nkaus li lawm xwb. Ces Ces txij li thaum ntawd los ces tus ntxhais ntawd thiaj li nyob ntsiag to. Ces raws li lawv hais ces tob peb hmo ntawd kuj hnov miv los quaj quaj ncig niam thiab txiv vaj tse, kuj los quaj quaj tau muaj li ob peb hmo. Dhau ntawm ob peb hmo ntawd ces kuj ntsiag to lawm thiab no na. Mas rau cov ntxhais nyob rau txheej thaum ntawd, cov ntxhais nyob rau lub zos ces ntshai tag li, yeej tsis muaj leej twg kam tham hluas nraug nyob rau yav hmo ntuj uas tham rau qhov tsev hlo li. Mas rau sawv daws ntshai tag, leej twg los yeej tias ntshai tsam tham tau zoo yam tus ntxhais ntawd no na. Yog li ntawd zaj no ces kuj muab tham coj los xaus tsis txij li no xwb. Peb Hmoob tej kev tshwm sim ua zoo li no mas yeej muaj ntau ntau dhau los mus lawm. Sawv daws yeej tau ntsib thiab tau pom tiag tiag, muaj ntau zaj los puas yog muaj ntau tus ntxhais yeej tau ntsib nyob rau yav ntuj qub qab thaum ub ntawd lawm. Yog li ntawd zaj no kuv sawv cev muab coj los tham xaus tseg txij li no xwb thiab. Es kuv zoo siab thiab ua tsaug rau nej sawv daws tau los mus koom kuv thaum pib txog rau thaum xaus no. Es kuv los kuj mob mob qa thiab tham tau li cas los kuv vam thiab cia siab tias nej yuav tsis xav li cas pub rau kuv tus tham thiab. Thaum kawg no foom lo lus zoo rau nej txhua leej txhua tus kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej, sawv daws nyob zoo.